Platinum Jubilee Celebration Kultu Baptist Church KBC number 17. Kin hondohna ponlap, khaidohna hi Gambih number 17, chairman pan ahin neipi uvin tin, aman ahin nei jou jou le, bonchai lut nu le. Local houbung ho a kona hi, kin hondohna ni um in tin, hiche kin chu hung kichei chei le, Gambih Pastor in, hol le tuchung, Jubilee ho khensona, phat ana nei ding hin tin tuin, Gambih chairman pa, ponlap khaidoh dingin phat pe tauvin ahi. Mipite hon khat ni beng hite. Keima, Thangkhugi Haokip, Gambih number 17 chairman in, hiche Jubilee ponlap hi kakhaidoh ahitai, Pathen phattheiboh tahen. Hello, hello. Ponlap khaidohna ni nei tauvin, tuhin, mipite ho. Eima hitheina, touna mun ni kilah u hitin. Chu sel sel in hoitah tah tou dingin panmun, mun ni kilah u hitin. Tua hi. Hello. Tuchung i Jubilee u ahin, chule tuni Jubilee kichai chan geiya iman ding houte ho Pathen henga thensona phat hi eiho Gambih Pastor pa in ahin man dingin ama phat ana pe masa jo hite. Tuni phat tah jong Pakai, na phattheibohna loupi tahte ho kachan tah jeh uvin hallelujah tin namin loupi kathangvah uvin ahi. Hepa, leiset chung boina hahsatna, lungdonna, kijatna mun chom chom a um jongle Pakai, nangman hitobang chan loupi tahte ho nangman neichansah jal uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Hepa, chule kaphatte ho kahung kipat uva pat a jong Pakai, mimal cheh a nangman neiumpi uva, hitobanga phat chang dingte ho jouse hin Pakai, kakimanchahna ho uva, nangman na Lhagao Theng in phatthei neiboh uva Pakai, isuhboi thei ding thil chom chom a konsa jong nangman neichom khat uva Pakai, tu chunga hi Pathen, na loupina le na phatna te ho hi athah beh a kamuto kit theina diuvin, KBC number 17 lhang sung Pakai, nangman amimal cheh a Pakai, ahung kikhom ho jouse phatthei neiboh peh in tia, kipa thu seiya na panpi na ngaicha namin loupi thangvah kathum kataona te ho, na vanlaltouna boncha neisanpeh diuvin huhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amasapen in, ponlap khaidohna jong ni nei tauvin, program ho jouse hondohna thensona ni nei tauvin, hijeh chun Pakai aphai. Tulai a hi asoh thah khat um in na. Hichu ipi ham tile Pakai phai tile kei dingin. Pakai phai. Kei dingin. Pakai phatna imu jal uvin, 1946 kum a pu le pa ten ahin phudoh Christa houbung, tuni kum 2021 tolbol 12 apat 15 sunga Kultu houbung in 75 lhinna Jubilee te ho, Platinum Jubilee te ho, mong thei a eimusah uva chule, hiche lem dinga sah le lhang sim le mal a hung kalsong lamkai te ho, u le nao, houbung mipi te ho jouse nabonchauvin kangailut nau Jubilee chibai kahin bol soh kei uvin ahi. Lemna Labung hi Jubilee Choir amaho jong ahin sa diu hin tin, tun masa in nang nahung jeh in anom chom e. Mipi te ho jouse bonchauvin i ding khom u te. local head deacon pa a konin ana ngai taute. Tunia hinna thu sei dinga local houbung head deacon atil chu kei kahi in, tunia hinna thu sei dinga Jubilee Committee hon phat neipeh uvin, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni lha a limna thu seina ding bou masanga hin, Kultuh khomun hi Kamjong District nga dinga khonung nungpin ana hi, hiche lhang sunga ding. Agam hi angkon lai, gam ning chong khat ana hi. Hichun lampi hi aboi jeh in, mi tamtah hiche lai muna kum 75 lhinna Jubilee program mang dinga inei, ithao, igadiu, manlu tahtah ihin poh uva, ihung nauva hin ilel lheh diu, ijol lheh diu, gari tamtah jong hi boi thei ni, hitobanga ngailutna neitah a nahung thei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Ahung ho jouse ibonchauvin amichang cheh in kiphah jou hijongle, tuna eiho KBC General Secretary pu, ama jong ahung lha thei in, chule Pu Speaker Reverend Kamboi, chule Pu Central Pastor pa jong ahung lha thei in, chule Gambih 17 Pastor pa jong ahung lha thei in, chule eiho Thingjabung a Pastor pu jong ngailutna neitah in ahung lha thei in, chule hitobang ma chun Gambih Chairman jong ama family pumin ahung lha thei in, chule Gambih sunga worker te ho jouse jong ahung jouse chunga kipa thu kisei in, chule akho khoa head deacon ho, chule hitobang ma chu akho akhoa haosa ho jong phat khat ahung lha thei uvin, chule ahung kikhom jam tah, mi lun nasa tahtah jong hung lha ding ahin, hijongle amin chang cheh a kahin phahdoh chengse chu hijeng chu ahitan. Tunia hitobanga 75 lhinna Jubilee mang thei dinga ihung nauva hin, chol lheh untin nang lheh jongleu hen, kipa umtah a hiche phat mang dinga ihung nauva hin ikilimto nau le kipa thu keima houbung head deacon hina nang sunglhah toh kilhona kipa thu kahin sei hintin, ibonchauvin tui hijongle, el hijongle, pha hijongle, hoi hijongle, kipah thanom in kum 75 lhinna Jubilee program mang jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei uve ti hi keiman houbung thakhel a kahin phondoh hintin, iseina chung uva hin isei khel le kingaidam untin, isei khah u Pathen phatthei bonchauva neiboh tauvin ti kakipah e. Tua hi chu chunga eiho speaker ho ahin, ahilouleh alanga hung tou pastor ho hi phondohna chomcha ina nei diu hintin, chujou tengle chun Jubilee Chairman pu in, ama in phondohna khat ahin nei kit ding hintin, chujou tengle abana chu thupi a nilut nung le thupi jou tengle Jubilee Secretary pu in thuphon chomkhat ahin nei intin, achaina hi kilhadoh taona hi Head Deacon Alkhummen Baptist Church nei hi ding ahin, hijeh chun tu chunga Kultu Baptist Church in Platinum Jubilee muthei ding le mangthei dinga ana kium toh kilhon chun minister ding hin eiho GS deisahna hitoh kilhon in ama ana kikou in, ama jong tunin ilah uva ahung lha thei in, hijeh chun lungset tah in amasapen in dingdoh peh u kipa um inte. Ama ading jing lai hin, ama hi hilang Gambih hi Kultu hi ahung phahna jong hi masapen mai thei in na sir. Hijeh chun tutua eiho GS ahin, amin hi Reverend M Thongkhosei ahin, chule a inneipi jong ahung in, lungset tah in oipi jong hung ding le kipa um inte, hoilai mun a um ham. Kipa um e. GS pu tuni minister ding pa hi Jubilee in tuni hin Jubilee T-shirt khat kahin present nom uvin, hin chan an nang hin khailhah u chairman pu. Jubilee T-shirt hi tamtah kasem jou pouvin, kasem khamkham u hi. Hitia hi ngailut thilpeh a pe thei khamkham dinga kahin bol un tin, kipa umin, aman jong Jubilee melchih jingna a, tu jinga pat a jing ding hin tin, chule abanin Reverend Kaikhokam Chongloi, ama hi hung ding kit le kipa umin te. Tuchung speaker ding pa hi, ama hi tamtah in het diu ahin, khangthah khat le ni nei hih jongle. Gambih number 17 hi kum ni ani pu a, abana Central Church kum li ani pu a. Chujongle, hiche lai khosunga kona hi, chanute ho khat jong hi jia ani nei a. Hiti ho jouse jal a tunia tupa hina chanvo toh, speaker hina hi jouse hung kigeldoh ahi. Ti jong iseidoh nom in tunia ama jong, aji, acha toh, hiche lai a hi, apute khu a hi, thanom tah a Jubilee ahung man u hi, keihon kakipapi uvin, hijeh chun, Jubilee chairman pan T-shirt khat hin pe le kipa umin te. Kipa umin, mi to ta in. Ama le GS pa hi, alangkhat a, speaker jong, minister jong, thupi pen ahi hon in. Pute khoa jong hung tabang jong ahi hon in. Hijeh chun, GS pa dinga chu, ajinu hi koi ham tile, Jubilee chairman pa hi, amaho hi, aman le thei kit u ahi. Hijeh chun, amani hi jing vohcha akikhen ho hi aphatmo le jing nilhah lang le hin. Amani sagil bol a hung kijaosah mai thei ahi. Hijeh chun custom dungjui uva chu. Amani hi ijouse jal a chu tute khat hina jong hung hao ahi. Ti jong chu seidoh nom u hin tin. Twin Central Church Pastor pu hung ding le kipa umin te. Kipa umin, ama hi Reverend Mangjapao ahin, tuin, tutua Central Church Pastor ahin, ama jong, tu chunga hi, jingkah a pat a devotion eilapi ji ding ahin, Jubilee Chairman pu in, T-shirt nahin pe tan, mipi jong kipapi, vetsahna khop den tauvin, ithem lheh jeng uvin kei kasei masangin, nahung phal that that uvin ahile. Tuhin abanin Gambih Pastor pu, Pastor Paominthang, langa hung ding kit le chun kipa umin te, Pastor pu, ama hi film star ho toh jong kilou in, ken kaha mu behseh, kha behseh lou lai ahin, amel jong ahoi in, T-shirt hin kia le kilom dehset in tin, hijeh chun, tu chunga, phul hondohna le souvenir thensohna ding ahin, tu chung thil ijakai, aboi ahahsa lai jouse aman jong host eibolpeh diu ahi ti jong chu iga phondoh u hin tin. Ama jong hi mi tamtah vang chu ahipon. Akah lah le inung ima kija jap jap dan hi, gamsunga kona hi, chanute ho khat ni hi, ahin kipuidoh a, phat khat le hilai lhanga hi, tute hina hung kalson mai thei ti jong hi, ginchat thulhut khat chu aumin, hijeh chun kipapi lheh jeng uvin ahi. Tuin abanin Reverend Jangkholen ama lungset tah in hung ding le kipa umin te. Ama hi tu eiho KBC sunga dinga jong, mi lui loi ahitauvin, tutua hi Central Church M Thingjabung a, kei dinga ka pastor ahi. Adeh deh in, Molvai Luktul tu eiho lhang tamtah hi ama houbung member in jong ka um uvin. Tunia jong hi ama houbung member hi jat nom khat um ding tahsan aumin, hijeh chun in jong kinaicha kahi hon jeh a chu, keiho kihelkhohna, khosung ngailutna, Christa a tohkhomna jal a ama jong hung ahi ti chu seidoh nom uvin, Jubilee in, tuni in, T-shirt khat ama jong present kabol nom uvin ahi. Jou teng le, ama in, tuni lha hi condolence program khat jong eilahpeh diu ahi, ti jong chu kahin seidoh hin tin. Chule, gollhang kan ti ding chule nin, houpu hi, tutua hi, houpu hung ding te diu. Mission a assistant ahin na, ama hi loi te ho jong ahin, Molvai Lukmun a min tamtah ahet diu ahin, tu chungin ama jong, hiche lai mun a kin gun in upi jiuvin, kakipah uvin Jubilee in T-shirt khat present kahin bol nom uvin ahi. Khut beh pi kin upi. Tuin Evangelist Dil Bahadur, ama lungset tah in hung ding le kipa umin te. Ama jong hitabanga chu Pathen lenggam a dinga kiloikhompiu, Pathen thu la ngaisah tah khat ahin, Chalsat houbunga ajo chana panla khat ahi ti chu ihesoh kei uvin tuni hitabang kin gon Jubilee hung umpi jeh uvin committee hon T-shirt khat ama jong kahin peh nom kit in ahi. Amen. Tale, U Thomas chu hoiya um tam? Langa hung na chun kipa um inte. U Thomas lama jong tu chunga Pu GSA hin aloinu ahin, ahin puiya lamdam lheh, ana hahsa lheh jongle gari ahin tol a. Ahung jeh in kipapi uvin, keihon jong kipa vetsahna in, T-shirt khat kahin peu. Ama hi, aloinu hi, Pastor N Baite, eiho gambih a sot tah ani pu, ama chanu khat chu ahi, ama chanu toh chun kicheng ahi, ti chu kahin seidoh nom e. Tuna banin, gambih chairman, Pu, nang jong hung le chun kipa um inte. Gambih chairman Pu jong, tu chung, pon lap khaidohna jong eineipi uvin, Jubilee program sem dinga jong tua hi, ijat ham khat hung ahin, kakipapi lheh jeng uvin, Jubilee T-shirt khat kahin peuve. Gambih secretary Pu Paokam, Gambih secretary Pu Paokam Vaiphei ahin, hijeh chun ama hi, kipa um in, kin gon hai ta. Chulai hung hung touna chun kipa um inte. Akho hin, buhun mehun a ponsah jeh uva ama hung vai gei jeh ma ahilou le, langa hung tou lou jong hintin, langa hoitah hung tou ding hintin, chule, tua T-shirt nihom ho hi, Jubilee suloupina dinga jong ibol u ahin, hijeh chun jing nikho dung teng le hoitah a ahithei chana ikia diu ahi, ti jong kahin seidoh nom hintin, Jubilee T-shirt hi mipite hon tamtah idei mai thei u ahin, jou thil in akibol jou poi, hijeh chun ini hetthem diuvin Jubilee Committee langa konin jong hetsahna kahin nei in ahi. Tuni chun Jubilee badge akihomin, badge jong hi, sum la louva, itiham, Jubilee jep hoina dinga chu hoitah a khonei hin, hoi hijongle, Jubilee sunga jep hoina dia kihom ahin, hiche hoitah in kibeh soh kei ji diu, Jubilee kichai kah ahi. Free a kipeu ahin abeh lou vang chu, usher hon, ahin met hon ahilou, ahin phah beh pi uva ahile sum chu na. Amahon adei jat jat chu ahin sei thei mai thei u ahin. Ngailut thilpeh chu inahsah mo uva le, gimbolna chu eiho chunga hung lhung thei ding, ti pa chu chomcha jong seidoh nom u hintin. Tuhin, Jubilee Chairman Pu jong ana kigong intin, ama kigot jing lai jin. Tuni lha hin, 1966 ma ana kiphutdoh Christa houbung hi, tuni nikho a pat in mollim tamtah um tan, amaho jouse geldohna condolence hi Reverend Jangkholen Central Church M Thingjabung in aman kin in lahpeh diu hintin ama phat kahin pe tan ahi. Phat jousen Pakai phatna jalin tuni kiti nikho le phat Pathen in tahsa lhagao damna pumin eimusah tauvin. Hijeh chun hitobang chan loupi eichan uva ahing jing i Pau Pathen thangvahna le vahchoina sangpen kahin pen. Tuni Pakai kum, kum 1946 kum a Pakai Jesu Christan alung le athisan a ana chohdohsa houbung kivaihopna ana kiphutdoh, ana kiloikhom pen chu Pathen Lhagao Theng puihoina jalin kum 75 lhingset ahung hitan. Kum 75 chan gei houbung khosung ma hin puijing Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tukum kum 2021, kum 75 sunga hin houbung lamkai, khosung lamkai tamtah in vai ahin hom uvin. Hijeh chun hiche kum 75 sunga khosung hin vaipo lamkai ho, houbung vaihom lamkai masang jouse tuni hin akikhom mipi jousen amaho jana le ngailutna ipe masapen kit uvin ahi. Hijeh chun tuni hin hiche kum 75 lhinna Platinum Jubilee nikho loupi iman nauva hin amaho jousen achesa kum 75 sunga houbung mite, khosung mite, Pathen kouna chang masa, hinkho ana mollim masa ho chu tuni hin igeldoh kit uvin, amaho jana jong ipeuvin, amaho ngailutna jong iphongdoh nom uvin. Hiti chun tuhin mipi jousen achesa pute pate, mi masa ho, mollim masa ho geldohna le jana in ibonchan ding u hitin. Hiute. Pakai mitmun a mithengte thi hi manlutah ahi, Pathen thangvah in umhen. Ama chu chamna a lut jo ahi, amaho chu chamna a lut jo ahiuvin, amaho chu ajalkho lou kicholduna, ajalkho louva kicholdu ahitauvin ahi. Ijeh inem itile, koimacha thi jeh in keima kakipah hih helin, tin Pakai Pathen in aseiye. Hijeh chun hung kile kit uvin lang hinna nei uvin, ati. Chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa hung thou intin, abang bang chu tonsot hinkho lou changa, abang bang chu tonsot geiya kijumso dinga, vetseh a um dinga hung thou ding u ahi. Mihem a kona thina aum jeh chun, mihem a kon mama hinna aum tan ahi. Vanvou aumin, leivou jong aume. Ahivangin, van kipum loupina achom ahin, leivou loupina achom ahi. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujou teng thutanna muna um ding chu votsa ahi. Isimdoh Pathen thuhing ibonchauva dingin Pathen in athah in phattheiboh peh tauhen. Taona hin mang kate. Ka Pau thengtah Pathen, nalim le namel pua mihem nasem nachate ho hi leiset hinkho mang dingin phat khat chun nu oi sunga konin neihin pensah uvin. Pakai, hiche kahung pen nau toh kilhon chun, leiset hinkho kamanna dinga neigonpeh u leiset chunga hin hinkho kahin mang uvin. Hinkho kaman go hilou hinin, tahsa lam kivaihopna, kho le veng kivaihopna jong nei neisah uvin. Nangma tahsan cha khat hin dolin, houlam thudol a kivaihopna jong nei neisah uvin. Hitichun Pakai Pathen, hiche kultu kho le veng jong hi kapute kapate uvin kho le veng ana semdoh a patsa tuni chan chana kho kivaihopna, kilamkaina aum thei bana, lamkai vaihom ding jong lhasam lou hela, neipeh nau chunga kipa thu seiyin namin kathangvah e. Ache masa ho jong geldohna kahin nei thei kit tauvin. Hiche jong hin nangma kahin thangvah uvin ahi. Boi Pakai, tunia kikhom khom, khosung mite, houbung mite, gamsung mite ho jouse hin, hiche khosunga tahsa thina toh masa, ahilouleh nangma kouna chang masa, pu le pate, nu le pate, khangdong ijat ham khat ho, tuni hiche nikho mu nom a mu thei talou ho kahin geldoh uvin. Amaho jong Pakai kageldoh pum lou hel in kahin ngailu uvin. Amaho jouse jal in nangma thangvahna kapeuvin ahi. Ajeh chu lekhabu thenga kavet teng uleh, tahsa thina kiti hi Pathen lungset vanga mi jousen ato ding ahi ti hi kamu uve, namin kathangvah uve. Pakai, tahsa thina toh masa ho hi lhagao gam a dinga nangma kouna chang masa ahitah jeh uvin jong nangma kathangvah uve. Hijongle He Pa, tahsa a chengkhom kiloikhom kahi jeh u chun, insunga adalha, insung mite, aji acha, atute ho jouse dingin jong ache masa ho hi kangailu jing nalai uvin. Khosung in jong, houbung jong kangailu jing nalai uvin. Hijeh chun Pakai Pathen, amahon adalha insung mi, tunia damna lai ho chang, tunia kivaihomna sunga lamkai vaihom a pang ho jouse hi, nangman tahsa lhagao damtheina le phattheibohna hinpe dingin jong nalhachan kataopi kit in ahi. Tunin Pakai, mihemte nangma koma kakile kit theina diuva thina eisempeh pau nangma kathangvah uve. Tua keiho jouse jong nikho khat tengle nangma koma dinga kouna kachan tengle, tahsa thina kahin toh uva nangma kom kahung lut ding, kahin jot ding jeh uvin jong kipa thu seina min kathangvah e. Pakai hingjing ka Pathen, tuni hiche Jubilee nikho loupi tah neimusah nau nikho jong hin, achesa, hinkho mollensa, pi le pute ho kahin geldoh uvin, hiche ban uvin tua adalha insung mite ho jouse, leilam phattheina, chunglam phattheina, tahsa lhagao damtheina, bulhinna nangman hinpe tante a, Pakai Jesu Christa mina nalhachan kataopi ahi. Amen. Tao tao le. Central Church nunga, gollhang ho Central Church, BYD te ho hung kibung masa intin, amaho hung kichai chai le Jubilee Chairman pan phat hin lan tin, Jubilee Chairman pa phat hin chai teng le Jubilee Committee hon phondohna um um ding hin tin, tohkhompi ho jong boi lheh jongleu hen hilang mun hin nei diu hin tin, Central Church khanglai te kahin kou te. keynote address te ho pe thei dinga hinkho damna le phat pha eipe Pau Pathen, amasapen in thangvahna kahin pe kit in ahi. Keynote address pe masang uvin, Pakai jal a jana chang tuni a hiche lang mun a hung toudoh Reverend Josie, Pastor Josie ahiuvin. Chule khobul sung a haosapu ahin, houbung tina houbung head deacon ho, gambeh lamkai ho, chule akho tina haosa ahiuvin, thang sunga kiloikhom le jat chom chom a lamkai ho ahiuvin. Chule tunia chol le nanga ihoubung mun cheh uva kona hung kondoh a, kultuh muna Platinum Jubilee mang dinga hung jouse, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutnau kumthah le Jubilee salam kahin bol uvin ahi. Tuni ikisuhkhom nilhah oi jeh in, anopna jong tamtah um intin, ahahna jong tamtah um intin. Chule tunia patna iphat sung uva hi ahah lai jong tamtah in to diu um ding ahi. Hijongle hitiho jouse hi ngailutna neitah in kalson u toh lhona, achaina chan geiya hahsa hen lang nom jongle thohlum kei dingin, thohlum kei a panla dingin, ahung ho jouse, committee ho jouse thakhel in, nahung nau kipa thu talhonin, thanom le kipah tah a kimang khom lhung kei dingin temna kahin nei masa uvin ahi. Tuin keynote address u banjom in hichepi u hitin hin sim inge kati. Amasapen in Kultu Baptist Church kum 75 chan dama eihin pui jing u le Platinum Jubilee kin ana kigon, anikho chan eipui pau Pathen thangvah in um tahen. Kultu vangkho hi Chahsat lhang Kamjong District sunga dinga Myanmar border, boundary juiya um chule Kuki Baptist Convention kivaipohna noiya gambeh number 17 sunga um ahin, hahsamna tam henlang, houbung mi tam hih jongle, akum langa sim dingin, houbung lui loi khat vang ahitai. Hiche jouse jal in hiche Platinum Jubilee jong hi, aloupina banga mangdoh thei dingin, houbung in hahsatna tampi akinei jin ahi. Hijongle, Pathen mapuina jal in, mun chom choma sopi u le nao, eingailu thei u, eipe jing uvin ahi. Keiho Pathen a kingai kahiuve. Psalm 56 chang 4, Platinum Jubilee theme ding hung kideisahna ajeh pen hi ahile, Kultu vangkho hi leiset gal len nina, Second World War laiya pu le pate kul ana kituh khum nau le ana sochat nau mun u chu ahi. Chule 1990 gal laijin jong lhang sunga kho themkhat pi mang ta jongle Kultu hi tuchan geijin Pathen in ana veng jing uvin. Ina veng jing uvin, Jubilee chan eipui lhung tauve. Hiche jal a hin, hiche ho jal a hin, keiho, Kultu houbung miten jong ama a kingai jing kahiuve ti hi kahin tahlang u ahi. Jubilee kin sodoh teina dinga ana kingaicha Janglumsong, souvenir, neh le chah ding, chule adang dang aning aning a tamtah hi houbung sum le pai tongkha louva, changval le insung min a pan hinla ho jal ahi jeh in, achung cheh uva kipa thu sangtah in akisei jin, nangho jal in gelsang in hoijo le phajon kin gon akimang thei tan ahile, houbung mite adeh in committee hon kakipanau asang behseh e. Kultu vangkho sunga ana cheng numei tengnei ho, achoudoh ho, chule molliam sacheng ho, akhang hoilai, aphat hoilai ju, houbung sung le Pathen lenggam a pan ana lah nau kasumil pouvin, tahsa tah a umkhompi dingin kahomtho nalai uve. Che masa chengin jong eikipapi mai uvin tin, adam nalai numei keng nei ho le achoudoh ho Jubilee nikho hung jao theilou tampi um jongle, ngailutna jal a hung kalsong ho jal in kin aloupi dehset e. Jubilee ni loupi mangkhom ding le apilhinsah dinga boina tampi hin dalha a hung kalsong lhang sunga lamkai pipu, haosa upa chule houbung mite ho jouse chunga kakipah uvin, nangho jal in kin kimang anomin, najem hoi lheh uvin ahile, keiho jong kakipah lheh uve. Lung le tha a hung pang jing houbung lamkai, department a lamkai chule houbung mipi ho jouse hapan jal a hitobang kin hi jangkhai tah a iman thei u ahi jeh in, Pathen in na insung cheh u phatthei boh jing tahen. Kakipah e, Kultu houbung Pathen in mapui jing tahen. Pakai a natoh khompiu, keima Seikhogin Haokip, Chairman, Platinum Jubilee Committee, Kultu Baptist Church, KBC number 17. Keima in keynote address kahin peh na hichan chu hintin, bolkhel seikhel um le Pathen mina kingaidam ding hinte, kakipah e. Chairman pu in keynote address chamkim tah in hin seipeh uvin, ama chunga avel in kipa thu isei uvin. Tohkhompi Jubilee Committee ho hilanga hung uvin lang, tuchung kin mopo khat ihiu toh kilhon in, hung kalsong ho le lamkai ho ahin, houbung mi ho toh kihetona nei theina diuvin, eiho jong kiphondohna chomcha inei diu hinte. Jamkholun hung dingdoh na kipah inte. Ama hi Pu Jamkholun Haokip ahin, Khotol chilai dinga haosapu ahin, chule tutua EKCA, Eastern Kuki Chief Association a jong President khat ahi ti chu kahin phondoh hintin, kipa ume, tou tante. Tuin Tohkhompi Jubilee Committee ho langa hin hung dingdoh leu chun kipa umente. Hemin, hung lou ham, Secretary pu jong, thong me, hung doh. Jubilee Committee hi mi sagi kahiuvin, hijeh chun, Pa Thangmang. An dalha thei lou kai. Keiman hin seidoh jing kate. Hiche langa ding hi tamtah jong hesoh kei diu hin, Pa Maxi Minthang, tumasanga chu single khat jong nahin, ama hi tu chunga dinga program sodohna dinga Souvenir Committee member khat nahi, Jubilee Committee member khat jong ahi, ti chu kahin seidoh inte. Abanin Jubilee Chairman Pu, Pu Seikhogin, nakhut in dom o. Pu Seikhogin Haokip, ama hi tu chunga Jubilee kinpo a chairman ahi. Abanin Pu Thangchon Haokip, ama hi Jubilee Secretary ahi. Abanin Pa Papau, ama hi tu chunga Jubilee Committee member khat ahi. Abanin Pa Hemin, Lunminhang jong akitin, ama hi homthona kou chun Hemin akitin, hijeh chun Souvenir a ama hi director, editor khat jong ahi ti chu kahin seiyin, tutua hi ama hi Moreh College a lecturer khat jong tua thah a, aloinu toh ani hon a amu ahin, kipapi umtah, khosunga kineppi umtah ahin, hijeh chun tuhin keiho a dinga ahenpen Pa Thangmang hi Golden Jubilee a jong secretary nahi ahin, hijongle hotel langa mo kapohsah u le, Athil ho kha dalha thei lou hin tin hung kidalha le. Thing hi le ken kasah kha dem tia khu hung doh thei lou khat nei in tin mun jingsang le kilam chang khat nai phondoh di tau in tin. Keima hi le Thangminlen kahi in Jubilee a dinga treasurer kahi. Keiho cheng hi mi gup, Pa Thangmang puma mi sagi hi Jubilee Committee kahi uve ti chu kahin phondoh hin tin kipa me. Hijeh chun, chi thei uve te, tua khompi ho. I lungdon nau, i lungkham na ho, ahilou le i kipana ho jong amaho hi, amel u hi, i het uva, i kidoh to uva, i kihoulimpi thei u ahi, ti jong chu kahin seisao be hin tin. Tuin, thupi phat ni hi sao hitin. Thupi jou teng le hin, lasahna khat jong ni um ding hin tin, Jubilee Choir ho hi, thupi jou teng le lasahna khat ni nei ding chu phat le, Secretary thuphon phat jong ni um kit nalai ding ahi in. Tuni lha in, eiho tu chunga dinga, speaker la dinga, ana kikou Pu Reverend Kaihukham Chongloi, ama phat la dingin kahin kou tan ahi. Masten tah in phat pha eipeh uva Pathen kathangvah in, chule adehset in tu chunga Khotol Haosapu hin, chule Deacon Board cheng le Jubilee Committee ho, chule Christa jal a alengpi leiya konkhompi adeh a Kuki Baptist Convention pumpi a General Secretary pu hin, chule an kilhonkhompi staff ho hin tin, chubanin Gambih sunga pastor pa le Central Church a pastor teni adang dang evangelist pu ho hin, mipi ho nahiuvin nabonchauvin kangailut nau le kajanau salam kahin bol soh kei uhin. Tuchung kagel a le injo lang in jong asei tan, thusei thep le thep lou lang pa jong chu ha hi behseh pon tin, kingailutna jal le kihepina jal a chu, ihin kigeldoh ahi jeh in kakipah in, khosung mite le houbung mite le committee ho chunga jong avel vel in kipa thu seijou lou kahin pom ahi. Ahin thil kavetna le chun, themkhat moijet moijet dan in um uvin. Itobang da o tia hi lungdipchah tah a kium lai jin jong, mi ijat jong hi kikhomdoh jou dinam tia hi kalung a kana ngaito e. Hijongle tuni in ginchat khel lap peh a mi kikhopdoh jou hi kagel a le, thanom um kasa in, kakipah in, chule adeh in jong committee ho atom ngainau le houbung mite atom ngaina jal a jong hi Pathen in alampi ahin gon hinte tin kala in. Tulai hin, kagel chun, Pathen thu hi alangkhat a chun, asei dinga eikikou hi a chun sottah chu sei ding chu kigel tho in. Hijongle apat nilhah ahi chun sao sei ding chu ichol ngam diu hin na. Hijongle aphat dungjui chun kimangcha u tin. Aban kit a, injo a Jubilee Chairman pu in ahin sei keynote address ahin bol chu kangai a hile, kalungna achim in, them kasa in, thusei jong chu hoi kasa in. Thupi kisei ta hijongle, tulai kikhopna u seh seh a chu alolhing a chu la jing thei chun aum tan. Kahin kipapi e ti jong kaga sei nom in, chule Gambih Choir ho hin, chule, Chahsat hin, tulai jong labung hoi tah tah isauvin, choir ho jong kahin kipapi lheh jeng uvin. Kei chun hitabang choir jong i umdoh jou lou diu tam tia hi, ilhang chu imoise nau hilou, ikingailut nau, ikigel khoh behseh diu a isei uvin na. Hitabang a hi i umdoh jou diu nam tia hi, dipchah tah a kiu te na. Dipchah tah a kium lai jong, hoitah tah, smart tah tah na nahung kivon uva, hoitah la present nabol thei ho chu, kaga ngaito in, tilai khang a, Gambih Conference ho ina bol ji lai ho, Jubilee ho, Lakhan dunga Jubilee, ahilou hoilai lai dunga, conference mun chom chom a ina bol tate ho, lai phat ho chu kahin geldoh in, lunghel jong aum jap in na, lung jong ahung kidang jap in, Pathen in ilhang sung in houbung sung phatthei in boh tante, ti jong chu iga seidoh nom uvin. In eiti dinga chu, GSO chu mi hetna chih lama sang hiuvin, Bible lama doctorate chai hiuvin, lecturer, professor jong sottah ahung hiuvin, kinepi um mama hin, ngal alou min, jing nikho le aman kin ala ding, thu asei ding hin, isa a jong phatah a hi, Pathen phatthei bohna ichan diu ahi ti jong chu kakinem in. Ipi jongle, amin ga ve leu hen. Keiho Pathen jenga kingai kahiuve tina. Lai kithupi u imu tauvin, keiho Pathen jenga kingai kahiuve ti chu tu chunga ithupi u hin. Hiche laitah hi phat boi laitah ahi ti pa chu iheuvin. Vannoi boi lai hi, 47 a che ho, Indian independent imu nau chu hung hi ding hin tin, hiche boina lai tah tabang a, Pathen hin bel thei, khosung min in anei um kiti chu, hampha tah ahiuve, ti pa chu iga seidoh u hin. Pena ding keiman hin simdoh inte, Psalm number 26 chang 4 na chun, athu jong kavahchoi jing Pathen. Kicha louhel in, hiche Pathen jenga hin kakingai je, tahsa mihem in i eilo thei ding ham. Pathen athu hing jeng isimdoh ibon kei a ding phatthei eiboh piu hen lang, Pathen henga taona nei ute, tao ute. Natundohsa, kultuh vangkho le houbung a hin Pakai. Nangma loupina dingin 1946 a kapu kapate hon houbung nangma Christa ana hetdoh nauva houbung ahin tundoh nau kum 75 lhinna Platinum Jubilee mang thei dinga neikoi tah jeh un kakipah behseh uvin namin kathangvah chim pouvin ahi. Chule Pakai tu chunga jong hin nasola lhasam penpen le themlou le chinglou, thusei themlou penpen hijongle, Pakai, khankho chedol in jong, khosung mi le houbung mi le committee te in, keima jong hin geldoh uva, amun tah le phat tah kading thei tah jeh in kakipah in namin kathangvah jo nahi. Ka Pathen, kangaito nahi. Ichan geiya cholapna nga abol u hitam. Hon lhomcha hiuvin, sum le pai tamtah sulut uvin, tha le nung tamtah seng uvin, hiti hin hoitah hin lhang pumpi vah jou thei dingin, sa le nga hihen lang, neh le chah, ijakai hi, lhunna gehna kitup keicha abol jou thei ho, kaga ngaito le Pakai, naphatna hin, hitabanga min chol le nanga ulsa louva sum le pai tamtah senga, mi hijat ahin kou khoma, hitabang dinmuna nathu neiseidoh sah hi kagel a aloupi in namin kathangvah chim poi. Hijongle nasopa hin imacha umpoi, ahinla Pakai nangman kihetna thil imacha himo ding umpoi. Hichun tuni lha nathu hi phatthei naboh a, namite a dinga Pakai, chule nasopa keima a dinga, nangma Lhagao Theng chun thu nasei joh a, keiho a dinga phatchomna kanei uva, Lhagao lama kakibulphu nau le, nangma lama kakingaibe nau hiding, phatthei neiboh peh joh tauvin tin, eingailu penpen uva eilhatdoh uva Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Isei ma bang uvin, iga ngaito le hin, kultuh, kho neocha khat a dinga chu, hitabang hall ho gasahdoh ding ga ngaito a kidang chu na. Billy Graham in Pathen thu asei, mihon asei nau, asei ham tile, Pathen in nangailui ti chang khat seh seh hi asei a jongle, miho hi akichot chot jeng uve ti chu na. Pathen atahsan nau na. Chu kidang e tiu chu. Ngaito tin. Tunia hi, athu kiseidoh hi, akisimdoh hi, hoitah a ingaito uva, kei a dinga chu ipi phachom ding ham ti pa hi ikigel u ngai chu. Veu tin min ikikhop theina dinga chol le lang a tah, hahsa tah hin bol pa hi. Ahilou le hichun Europe gam langa konin, UK langa konin English ho ajat chom chom ho hi ahung jiuvin e. Pathen thu asei uvin, class ala jiuvin e. Ale Pathen thu man sei teu keiho. Kiti mai le, eimi ho hi kidang ti chu ilungtah dan u le, ithil, iboinau khat ni. Mi dingin akihong, akingainom Pathen thu hi na. Ei dinga kingainom lou chu. Mi a dinga ngainom kium da kit lou chu na. Chule, isei nom pen chu, athem hi, na. Ei a dinga ipi phachom ham ti pa hi kigel lou chu. Chun kasei jiu chu ipi ham tile, USA gam a gam khu chan a pat a hung uva, athusei jong hi, ima jong ahi hi e. Evangelist ima ho, hao thang mama, athem joi kati jiu joi keiho loi na. Eiman, Pathen in taona mang puma pat ilah a le, Pathen eihoulimpi ding ti pa chu kasei nom jeh a chu. Hichan chu kahin sei intin, Sam chu veleu hen, a background jong hi abon kei a thingin sei jou pou tin, jongle Sam hi vetna le, Bible a dinga hin, asao pen ahi ti chu iheu uvin ahi. Chule hiche Sam hi, isei ding ham, English ten poem atiu na, ahilou le lapau iti diu ham, ahilou le, hitia chu, ihet thei dan chun ga gel leu hen. Hitabang chu ahin, hichu hiche lapau, lou. Ahilou poem ahi jeh hin. Ipi tuin chu, na. Ahilou ipi lakai chu aman a, hiche la chu asah ding ham. Ti hi um ve ta Sam in leo na. Hichu chu ei Sam chu, i ga ve na le. Hichun, Sam in i vet kit na le, itobang bang um ham ti ho chu, i ga sei ma bang chun, ipi lakai aman, itobang lakai aman a, ahilou le ipi instrument iti diu ham na. Hiche la sahna i manchah u, guitar ho ham, ahilou le piano ham, ahilou le keyboard ipi ham chu, he jou pon hijongle, ga het thei ding chu, ipi instrument chu aman a, la lamkai pa hin, hiche la asah. Tamtah in alunggel, alungput pa hi, i vet na le, theologian phabep in asei nau chu, hiche a aw pen u chu Sam in aum e. Hiche Sam in aum e, hi ti asei jong aum e. Mun khat a i che tauve tiu te na. Jani dung chun gari tamtah tan, tuni na gari tamtah i hung ve. Gari a i hung tou che diu. Ala, tekah na in sei u tin bus a i tou tauve tiu te. Bus a i tou teng le hun driver pa koi hi jong kihe deh lou chu. Ahivanga chu mong sel a na song tah a kitou thei chu. Ala lenna hi len til a pilot pa kimu deh lou chu. A pilot pa hi koi hi ham ipi ham jong kihe lou chu. Ahivang mun ti tah a kitou va. I jotna ding chu kilhung chu. Jahaz a tou ho chu tima. A captain koi ham jong kihe chom lou. Ahivang chu lom tah a chu kong chunga chu kitol a, kiche jeng chu. I jotna chu kilhung chu na. I mun dan chu kan. A koi hi jong kihe lou chu. Ve leu hen. I Christian hinkho hi itobang ham. Christian khat lah kahi ngal tai, i ti u. Jesu a kingai tah tah a hinkho mang hi kilhasam ji chu. Bus toh ho bon koi hi kihe louva, mong tah a kitou va kiche chu na, i tou teng le. Jesu Christa chu koi ham ti i het uva, i pu i pa jong kingaina ana nei peh chu. Ahile i bol a ama chu i sun lal jiu hite, o, ti hi gel thei khop sena ka la ahi. Jesu hi i kong tol pa ahi, ti hi i tahsan a, i kineppi a, i sun a, ama i kingai a ahile. Aman vang, don louva eikoi lou ti chu. Titanic kong chu ihet lou chu na. Kei sanga thusim nahet joh diu katahsan e. Titanic kong chu mihon akiletsahpi dan dan u chu ichan geiya akiletsahpi uvem. Veleu hen. Akiletsahpi dan dan u chu ase thei lou ding geiya agel u chu na. Ahivanga, twikhanglen a lhathum jenga ase in chu. Ahin Jesu touna kong chu, leiya alen lai chun veleu hen, aseijuite toh kong in akitol uvin ahi. Nomtah in imun akichol in ahi, ahilou le hiti chun kong in aum ve ti taute. Aseijuite kichan ahi, huipi anung e. Hatah in kong chu akinu e, atiu aja e. Akichau e. Ahivangin ase dih pon e. Hichu Jesu aum jeh in. Jesu toh kilhon ahi jeh uvin. Imacha. Akong chu se bilbel dan ahilou le. Ahilou le akong chu thupi tah a kisa chu ana hi hih jongle. Twipi chunga akitol uve jong chu imacha chu. Aboi deh pouvin, athim deh pouvin, alhalhum deh pouvin e. Ahile mihem chihna thepna kisem Titanic thupi tah a koiman ase thei lou dia agel jong chu se jeng thei chu. Ahin tunia tampi isei a chun, iga ngaito dinga isei nom pen tah chu, koiya kingai nahim, nachihna nathepna nakingai ham, Pakai koma kingai nahim. Tu chunga Platinum Jubilee imanna ahin, kigel u hitin. Ikingaina pa chu. Tonsot a imunpi thei ding ham, imunpi thei lou ding ham. Pakai koma kingai teuva. Tonsot a nom asah ding ahi, ti pa chu. Isei nom hintin, isei khel, isei val, kingaidam utin, isei khah sun Pathen ibonchauva phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Tuchun mi thupiu toh kitoh a, keiho Pathen a kingai kahiuve, ti thu toh kitoh a, thupi ngaitah eiseipeh u, speaker pa chunga kipa thu iseiuvin, tuhin Jubilee Choir hon, Pathen vahchoi la khat hin sapeh ding u ahin, amaho jong hung kigong pai uvin tin, amahon ahin sah chai chai le Jubilee Secretary pu a kona themkhat kihettoh lou a khoho phondohna ana um kit ding hinte. Jubilee Choir ho konin Pathen vahchoi la ngaitah ngai uvin, amaho chunga kipa thu seipeh uvin, banjoma jong chesanga ngai cheh cheh hin sah ding hi ikinepnau le inga jing u jong ahin, amaho jong hitobang la ngaitah phat mantam tah suhlut uva eisahpeh jing jeh uvin kipa thu seiyuvin, amaho jal in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuin Jubilee Secretary pu amain kihetto louva khoh ho phondohna phat hung lahpeh diuvin tin, Secretary pu hungin tin, chutin chule aman phat ahin lah jou tengle la khat ina sah khom dingu, chule jing nikho a kimanchah ding ho jong phondohna neokhat ina nei dingu, la khat ina sah khom dingu, chutin le phat chaina hi Alkhunmen Baptist Head Deacon pun neipeh diu hin tin. Phat kipa umtah eipeu, amasapen in Pathen thangvahna napeu hite. Chule, tuni la stage langa hung tou a, Reverend Pastor ho jouse, ngailutna sangpen le jana kahin pen e. Tuni a Jubilee Secretary hina phondoh louva poimo, hetto louva poimo khat le ni um jeh chun hin phongdoh inge katin. Masang chennop lai kiti le, masang phat lai chun kultu hi kholhing tah, khonom tah, khosahna ana kinei. Ahin tu phat lai tah a dung hin, kum khat khat sunga hin, in hi tamtah akihi tapon, tu le tua hi acheng hi in 20 val bep kicheng ahi jeh in, hijongle houbung kibulphuna nikho mang dinga program kahin gon u ahin, toh le tham tampi Jubilee Committee loi le gol ho ahin, houbung mite hin nasatah in pan ana lauvin, buina natoh thilbol kahin neinau chunga hin, tunin lolhing tah in district chom chom le area sunga houbung tina nu le pa, gol le pai tampi hung khom hi kipana thu kahin phongdoh kit na ahi. Hichea kasei nom chu, kholhing tah kahi lou jeh uvin kajo kham chan uva camp, hall, kimanchahna tampi kabol ho hin, ahung khom houbung tina camp a lhung ho jouse ahin, in muna lhung ho ahin, itounau, idinnau, ikimanchahnau hi eima ngaito cheh bangin ninglhing ponte ti lang hi lunggil in kagel jing uvin ahi. Hinla kabol thei sunsun u, keiho dinga kajo kham kham a kabol u hichan hi ahin, hijeh chun hichea hin lung-oi tah le Pakai mina kipah tah a pang hat tah in ipon ding jong chu kahin tin ahin tin, hiche toh lon chun, tunia camp kal ho, hilanga camp muna lhung ho, nu le pa, nungah gollhang ho dinga chu, chule hilai hall a kikhop teng uleh kimanchah nopna ding chun, pam chihna ding ti chu latrine hi gup akisa in, numei a thum, pasal a thum ahin, hilai anung langa khun akisa in, hiche ho kitah dungjui cheh a, apoimo dungjui a kimanchah diu hin tin, chule tuikhuh hi, cement luikhuh akitin lang khat akisem in, gamgi luikhuh kiti chu mobile toh gamgi langa khun luikhuh khat akisem in, chule khosung langa hin, Lhonglisi langa khun, Lhonglisi amin, akom aninga koma khun, vacha luikhuh tui thalna thei mun ni jong aum be in. Hicho changa hi, neh le don ding, tui ima ikikhaina diu hin tin. Chule, hall nunga hin, jun thahna, numei a khat le pasal a khat akigong in. Hicho chang ahung kibol jouse hi, ahitheina khamkham a, phatecha iman diuva chu ikitem u hin tin. Hiche kalval a chu ahahsa aboi amal eiman ihitheina chan a hi, mipi jouse kipah tah a chena thei ding gamlen tah kanei u ti jong kahin phondoh tha inte. Chule, Jubilee Committee in tuchung khoppi a hin, hilai ground nunga khun Jubilee Hotel ti khat hi kagong uvin. Chulai muna jong khu adang cha, ahilouleh ngaichat, deichat nei ama le ahung jouse in, idei ingai u chu iga kisei thei u, ikichoh thei u ti toh kahin hetsah hinte. Tuni la phondoh dinga kilom, kihetto dinga kilom, kimanchahna ding ho kalkhat ikigahto nau hin tin, mihem hina jal a, khun lhinglel, khun val lam thah le Pakai mina ikingaidam diu hin tin, jing ni thai ni jong thah nam nalai in, avat abui ho ikigahto kit diu tante kakipah e. In phat chai taona hi Vatican Lakhan Baptist Church in neipeh diu ahi. Ei ngailu a, ei khohsah jeh uva ka Pau thengtah Pathen, nachate ho kana taonau, hiche Jubilee mu dinga kana taonau Pakai nangin nikho le phat hoitah neimusah uva, chuteng le damtah neikimutohsah uva, chuteng le tunlhah a jong Pakai kaikhomna masapen ho phat kilemtah a chai thei a kamjal un Pakai nangin keng kathangvah e. Hingjing Pathen, Na mi ngailutna kidangin nei khohsahna jal in Pakai. Hitobang kilho jouse kachai hin, lungset tah in Pakai. Jingkho a pha nei musah uva, jingkho a teng jongle, ka program ho bang hoitah a kachalhah kit theina diuvin, nangma panpina ngaichan a kataovin ahi. Tulha kasei kabol ho jouse, aphalai kakilhen tei uva chuteng le, kache diuva chuteng le, apha hi kamu lou ding chu kiti diuvin. Nangman phatthei neiboh ding kataovin ahi. Chujouse nalungsetna napanpina, nangma thangvah pumin, jahna jouse a dinga hi, Achungnung Jesu Christa min kathum ahi.